Harry, sige tagligog dagat ba? Pero mangutan ako, kung sa jud ay tinuod nga benepisyo nato makuha sa dagat. Kay ako mga katsari, mga guys, ang kabalo ra jud nako nga noon sa benepisyo makuha sa dagat is kuan ra jud, bulad ra jud ug mga isda. Bulad ra jud og kanang asin. So diri ta, mangutana ta diri sa expert guys. Sa expert guys, mangutana ta. So, mangutana ko diri sa expert ug unsa gyoy benepisyo mga nga makuha sa dagat. Nanong sige ra man tag ligog dagat. O diri mao ni siya ang expert ana guys. Ako labot ano eh. Wala kay labot. Apil na dira, apil na damay-damay na dis. Dapat mo tubag na ka. Sige na. Kay daghan wala ka balo sige ra sa ligog dagat. Abi nilang paitumran na or unsa ba dira. Anti-stress. Para sa utok, tambal. Anti-stress. Para sa anti-anxiety. Unsa daay nang Maayo pa. stress? Ha? Unsa daay nang stress? Di Kanang ra ba stress, dali na masuko. mga Big bugo ra ba kilon. ni ako mga viewers? Mga Unsa Dali dayon? kayo maya pa, maoy na. Maoy, maoy. O maoy. So mga maoy yun di ay pagbantay mo ang tambal di ay ana is diri ra sa dagat. Dagat dira. So mauna siya anti-stress. Mga maoy sa mga maoy di ay na. Unsa pa? na mo sulod sa imong lawas nga kuan. Sodium, Oh wow. magnesium, Wow. phosphorus, Wow. o kuan, ions. O di ba? Maunay mga benepisyo nga makuha sa dagat, guys. Makusog po imong immune system. Wow. So kinahanglan jud ta maligo og dagat. O at least once a month. So once a month. So katong mga benepisyo to, dito dayon ma-expire Dire, inigligo. at least once a month man. Wow. So nakapaminaw mo ato guys. Kani simple ra kaay ni siya pero wa mo kabalo sa knowledge ani ha. Don't judge the book by its cover. Cover it.